Nakosemeri kwa na mwanjumuri ndonse soberete ne weekend yao ni ganete kwa ba entwere kabisa bina riri tukuri Jumamosi rero ni tariki 25 ne momotinyi yo gatatu mwaka ni 2022 ne bere karangu kwarigane asema ngana Amayia Chinsa Ikomi ni ngomanye arero to gusangere kuria kwete kuria gakete go ikaboniga no kubori kwane banyara kuba mona into go ikomwe nyona nabakwenda gutubwatia sensa meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News oiga sensa ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News baigo na bagoto tweet @Ndizi TV News utari kweba kerengeri kya gwetera asina mbeira seskini ya igurabugo kenda gutoma uchumbe yao tukatukwira wikasa mengana Amayia yora sensa meri humurwe manyererio ni gakoro kwa Joshua Auta ne Iliane Brighton Makoli. Omoyega bugo jengera emyaka 25 yobokoreri bwa Bishop Joseph Mairura ni gokorekana seri tukurero imeyomo cyobosonga sabarai aho banyara bawikerana senseme ibakorawa no wasiri bo. We are here for your 25 years with the church, first as a father, for more than 35 years. And that's a lifetime probably for about more than 60% of the people who are sitting here today. For that we celebrate you. We sincerely celebrate the region. On behalf of the government of Nyamira County, I want to send my congratulations to Baba Bishop Mairura for attaining these 25 years. He has conducted the Dance of Kisi with dignity and integrity. Omugwasiri bwoborendi weme Dr. Fred Matiang'i ni gabana nyarega kuboria barai ao usabana siasa amona bamenyi be county ya Kisi gose Kenya ngima korario marembe anene kerensi ya Kenya gendete kwerigano cha sobojore bonne bu mwakoyo. My brothers and sisters who are here, who are in elective politics, all of you, and I want to speak on behalf of the public servants who are here. Sisi, as public servants, we cannot take sides. Everyone who's looking for an elective position hata hapa Kisii, hata kutoka MCA, member of parliament, women rep, kila mtu mpaka governor. All these candidates are related to us. All of them are our friends. Sisi hatuwezi kuchukua msimamo pande hii ama pande ile ingine. So, mwana ko to drag which is saying to ino mo para sometime to mo do ita ga ta banga maite asi esi on tebiri mcheza ko ta mo donde kende que donda gete ya que donda gete no malembu abantu baito so no tali boigo abarai nene bari beso kirwo chikuri ebiro imeya rogongorwa gusini gobono bagendere kuboria bakijikura gujwe soke na kubachora anekra batebuna ni gobwata magania maya yo gukoreta magendera sinze mo chiri barachorwe oyo kuriye kirugo kyobogumende bwetera se kyamagia Kenya National Congress Mozwat Julia ni ganyareka we soke na hodebuna digaye guri baga chikoba omugumende bwe county ya Kisi boigo oyo kuriye kirugo kyobo jumbe kuru ase bunge nyari bali masaba makibotongole diganyareka hodebuna nera ise kwa uri baga ase bunge iyo ni gachikoreta monjereri amanene yari bari masabo ni ndoro na inje ngweyoni iko jaga gukoni abandi iwo mumanye tenga rero nagirire tukoliyo moelio kitarike 25 mo chimwe chenye gatatu ebyama bari batagete ko nganya ati byama rero nagitukolio moelio kira igora karona agwete Nairobi nako twabwate agwetani abantu 150 batenite se jumbe twabwate chi gabana gwetani 15 bagote ndase sama ya Sabina CMC yeto ko barokore muna sita busi uri mosikire wot ne bwato muntu gotenena asense kanda Sabina bono nje muna etime nene ese etime ya Manson Oyongo Nyamoya oyokobori kerokyo bogabana wa Kisii County igotoro chena omweshimiwa itu na ndo yore party leader ya Kenya National Congress Party na isaine no monto motoereru no monto bwancheta abantu nande no monto okodire gaciengia ekerarenge omochumbe o South Mogirango bono ngotebana ochibosio etotoche ground muna tuachire ground dorigichikura enchincho ya omogumuna na imokiriri guru ese wodi ane abumurenda ende support y'abana bane yagerenjo munene na corner ground abere nabanyina nabero mutureji nabero munye biasara ikona na amanyire ne nimenye time chandere ese ground
chinarenge gusaba abangi nende genteke ne batweribaga onde bwensi kera 20 n'abana Kenya tore na tweguribaga inde tonchi siara chito kuya erinde abana inchi boka batochore abakora imirimo ku rwase kaunti ya Nyamira hanene bari bakora ase chinyagitari bari bamekate na kasho gwa kasi nigo bono bachakire konyora engeri yabo maega yoko bemetinyi 10 yomo na 10 yomo batanya gwa kanu chibese chikorengana munyagitari ose omonene bw'inyagitari ya Nyamira nigo bona ateberuna serikali ya kaunti nigo yabekire meroberi yoko chikobakana engeri yabo muroberi yo chagete rituko rigoro se emetinyi 10 bono yo tono yo 10 no yomo twatore problem enene ya abakori emirimo baito abakoro kunga casual workers batara bakonyora chibase cyabo asengencho ya challenges chia budgeting na we don't want to have a situation where we have lost one of our own because he was cooperating with state agencies. Abasubati bali bagwaka engo yo kurwase orogongo rwa gusi hanene kurwase iri kirabu gya gusi studies nigo bono banyare bagwe soki na hotel bakungu bagwetera anene asemiro bili yabo yakira rituko iri kwere kubine engo yo kokorekanira sikinsemo bali kiri bagwakira kurengana barabwo nigo bono babulia babwatani go sabasemeli abasamaria bayakwesokya nako bakonye bitoki iri kogendereri etaranta yabo yengo yo yasere tangoro kusheri nyanjama nje no mwaki ogusi starlet katika bona se etimu yetu ya gusi starlet ndobwate chi challenge chiroro iyo togote ntumuna abachesaji bado ne management yetu mmoja challenge ntangani transportation ekata kuganda kuseme pira ya isiko endagera bado ndobwate challenge yororo na baisiko muna to kreto ko muna baki mupira bado ndobwate challenge yetu bona torengete ntutweka muna abaisike asa mune side kwende ya transport ngonyorole kira to kwende mipira ya tambe angona transfer paka Kakamega lakini bwana konyoranga tubwati ya transport management yetu konyoranga abako strain mono sana wote konyore ya transport mpaka twagenda lakini ngo ikerere kere chinga kichindi yekere transport ya burapi batemese bakonyara bagenda ganaga konyorenge transport ya bolire bona kwanyoranga pake mepire ndoroko genda yukuru asigete biti no to ikoro mwari bamangana ito ye Chinsa Ikomi korende nyona gikoraga ense ya moya bono maroba inchikwira na semesa mangana mainkomanyi amanga nebuna siasa nyaka korakana siri tukuria rero ikorotote buna bomo bwa simio umoja niko boenderete kampeni ya basi semeri ya Kakamega tumanyanga kikenya kwanza yagendera nene kirumuraibu mokonyi bumuraibu ense Dr. William Ruto agendete kwarigania abarai asikiama kia Kenya kia UDA girobo mobwa Kenya kwanza igo tutumira nichikoraga ense ya moya bono marogoba igendera kurigiria miroberi ya Ndizi TV ne robonse mo gusia sege kaketari getambe ni guchikonyorana na Captain 001 asomoroberi guchiko sona bagosori eria kumanyi amange kurwa sebiti beito yorenga asomoroberi manyererio ningakorwa chosho auta ni iriane Brighton Makoli twaroburirio buya Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV.